Hallelujah! Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuisun caan ah thawngṭha bia chimnak caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka nei. Thawngṭha bia rak ngaitu u le nau vialte hna Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Cun Gospel Ministry International a ngeitu hna Reverend Sang Nawl le a nupi cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zeicahtiah cun hi bantukin thawngṭha bia chimnak caan ṭha an ka pek ve mi hi keimah caah cun a rak ngaitu hna nan sinah Pathian thawngṭha bia ka chim khawh caah keimah leikap caah cun thluachuahnak a si ve tiah ka ruah i cucaah cun thluachuahnak hmu ve dingin caan an ka hoih caah tampi lunglawmhnak ka nei. Hi tuzing caan ah nifatin Khrihfa zumtu hna nunnak ah tuah lengmangmi a biapi tukmi kong chim awkah kaa tim. Cucu zeidah a si ti cun zeidang si loin thlacamnak kong a si. Thlacamnak he pehtlai in hngalh dingmi tete Baibal ca chungah fiang tein kan hmuhmi thlacamnak kong he pehtlai in Baibal ca nih fiang tein a kan chimhmi tete kha ralrin awkah le theih awkah ka duhmi a si caah tuzing caan ah hin thlacamnak kong he pehtlai in chim ka duhmi a si. Laimi hi thla a cam taktakmi kan si. Cun thla kan cam tik zongah thinlung dihlak in thla a cammi le zumhngamnak in thla a cammi le cun ruahchannak he thla a cammi kan si. A tong mang loin thla cammi kan zong kan si tiah ti khawh a si. Kan duhmi thil kha kan hmuh khawh hlan lo ngol loin thla a cam pengmi kan si. Cucaah cun Laimi hi thluachuah kan don khunnak hi thla cam tukmi kan si caah a si ko lai. Hi thlacam cu Baibal thiamsang hna nih thlacamnak kong he an peh pehtlai in an chim tikah zeitindah an chim ti ahcun thlarau lei thawchuah a si tiah an ti. I a nungmi nih cun a thaw a chuah, minung nih cun a thaw a chuah, saram a nungmi nih cun a thaw a chuah, thingkung hmanh nih khin a thaw a chuah. Zan ah carbon dioxide a chuah i cun chun ah oxygen a chuah. Cucaah cun thingkung tangah khin chun ah cun ih a ṭha i zan ah cun ih a ṭha lo tiah teipan pingia sin pawl nih kan chimh. Ka chim duhmi cu a nungmi an si caah an thawn chuah. Cu bantukin Khrihfa zong hi a nungmi kan si ahcun thlarau lei ah a nungmi kan si ahcun kan thaw kan chuah ve ding a si. Cu thawchuahnak cu zeidah a si ti ahcun thlacamnak a si. Cun thla kan cam lo si ahcun thazaang kan nei la lo. Cun thlacam loin kan tuah a si ahcun ministry zong a si ah innchungkhar dirhnak zong a si ah thla kan cam lo a si cun kan i palh kho men. Cucaah cun thla kan cam thlacam a herh. Thla kan cam tikah Pathian sinin fimnak kan i lak a si. Nifatin kan nunnak caah a rian kan ṭuannak caah Pathian nih fimnak a kan pek. Thla kan cam lo ahcun kha fimnak kha kan nei lo kho men. Cucaah cun thlacam cu a herh bak tinak a si. Cun thlacam cu Pathian biak a si. Thlacam loin Pathian biak khawh a si lo. Thla kan cam tikah khin kan thinlung in Pathian kha kan biak tinak a si. Cucaah cun Pathian biak a duhmi paohpaoh nih cun thla kan cam awk a si. Cun thla a cammi paohpaoh nih cun a liannganmi Pathian ka bia ti awk ti kha kan hngalh awk a si. I Thlacam le Pathian biak timi cu ṭhen khawh a si lo. Le cu nak hmanh in a van ṭha deuhmi cu Pathian nih bia kan kamh le thlacam law kan pek hna lai ti kha si. Hi Bawi Jesuh Khrih nih Matthai ngan pasarih a hme pasarih in 11 tiangah fiang tein a kan chimh. Hal law pek nan si lai, kawl law nan hmuh lai, Cakaw cun innkhar ka king law innkhar cu on piak nan si lai. Cun a halmi paoh cu pek an si tiah ti. Thlacammi paoh cu pek an si. Cun a kawlmi paoh nih cun a hmuh i cun innkhar kha a kingmi paoh cu honpiak an si tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih a kan khamhtu Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi biakamnak a si. Hi Bawi Jesuh Khrih bia a si i zumtu hna kan caah nifatin kan nunnak a tling cuahmahmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun tahchunhnak a van lak le hme pakua ahcun nanmah lak ah hin a nan fale hna nih changreu an hal hna selaw lung a pemi nan um la maw? Asiloah nga an hal hna selaw rul nan pek hna la maw tiah a ti. Cuacun kan halmi te bakha kan pek la tinak a si. Zeitluk in dah a ṭhat. Cun nangmah cu a ṭha lo tukmi na si ko nain na fale hna sinah khan a ṭhami laksawng pek kha na hngalh ee tiah a ti. A chim duhmi cu na fale caah khan thil ṭha tuahpiak kha na hngalh. Na fale kha thil ṭha pek na hngalh a si khan cun how much more your father in heaven vancung ummi na pa nih cun a halmi hna sinah khan thil ṭha kha pek loin um hna hnga maw tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun thlacam tikah hi Bible cacang kan rel a si cun thazaang kan lak. Thazaang kan pek tuk tinak a si. Zeicah ti cun Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Cucaah cun thla kan cam a si ahcun Pathian nih thil lianngan a kan tuahpiak lai. Thla kan cam a si cun Pathian a kan bawmh lai. Thla kan cam si cun Pathian thluachuahnak kan pek lai. Le thla kan cam tikah kan hngalh dingmi tete hi Bible cacang chungah kan hmuh le cucu vei zongah Timote kuat khatnak a ngan pahnih in a hme pakhat zongah kan hmuh le thlacam tikah a changchang tein cam dingmi kha a kan chimh. Le thla kan cam tikah hin a kan duhnak lawng kha hoi hlan ah hal colh loin tahchunhnak ah ngandamnak kan duh si cun Bawipa damnak hong ka pe ko tiah ti colh loin Pathian kha kan biak hmasa awk a si. Pathian kha kan thangṭhat hmasa awk a si. Zeicahti cun a lianngan tukmi Pathian a si. Thil ṭha kan tuahpiaktu Pathian a si. A lianngan tukmi Pathian sinah khan kan phak cangka in kan khup kan i bil riangmang i kan phak cangka in Bawipa ei awk rawl ka pe, Bawipa hnipuan fan ei ka pe tiah ti colh ding kha a va si lo tinak a si. A lianhngannak le a sunparnak kha thangṭhat ve ding kha a si. Thil ṭha kan tuahpiakmi kha thangṭhat ve ding a si. Cucu Mirang holh cun pahnih in biafang pahnih in an chim le praise him for who he is. Pathian cu Pathian a si caah Pathian a sinak ruang khan thangṭhat hmasa tiah a ti. Paul zong ki chu nih cun zeitindah ti ti cun a lianngan bikmi Pathian a si caah hin thla kan cam tikah hin a si khawh ahcun bia dawhdawh le bia ṭha ṭha hna hi hman awk a si. Zeicahti cun a lianngan bikmi siangpahrang a si caah a si tiah a ti. Ṭihzah upat deuhmi sinah khin duh paoh bia zong kan chim ngam lo. Siangngakchia nih sayate hmai a kal tikah bia dawhdawh a chim. Nain thinlung dihlak in thlacam ah khan cun bia dawh dawh le bia ṭha ṭha va chim zong kha Pathian nih a duh bikmi cu si lo nain sihmanhsehlaw bia dawhdawh le bia ṭha ṭha kan chim khawh ve nak hnga ding caah khan kan i timh ve awk cu a si. Hi cucaah cun Pathian cu Pathian a si caah a liannganmi Pathian a si caah a lianhngannak kha thangṭhatnak pek hmasa ding a si. Pahnihnak ah cun give thanks te an ti. For his favor te an ti. Thil ṭha an tuahpiak ruangah khan thangṭhat te a ti. Pathian cu kan nunnak thaw a si, Pathian cu kan damnak a si, Pathian cu kan ṭhawnnak a si, Pathian cu kan himnak a si, Pathian cu kan kilvengtu a si, thluachuahnak kan petu Pathian a si. Cu ruangah cun an pek cangmi thluachuahnak, a kan pek te laimi thluachuahnak ruangah khan Pathian kha thangṭhat ding, Pathian sinah lawmhnak bia chim ding a si. Khakha hawihlan cem bik ah kan tuah dingmi a si. Philh lo tein thla kan cam tikah kha kan tuah a si cun Pathian a biami cun Pathian a thangṭhatmi kan si lai. Cun a pahnihnak ah cun amah thangṭhatnak le amah sinah lawmhnak bia kan chim tikah hin sual phuannak a herh. Sual phuannak cu sual ngaihchihnak he phuan ah a ṭha. Sual ngaihchihnak nei ṭung lo i va phuan kha cu biapi si lo. Le cucaah cun sual phuannak kha neih a hau. I Prophet zeitindah fiang tein kan hmuh ti cun Prophet Isaiah a ngan 59 a hme pakhat in pahnih ah nan thlacamnak kha theih awkah Bawipa cu a hna cheh ṭung lo. Nanmah kha bawmh awkah Bawipa cu a kut a tawi ṭung lo. Sihmanhsehlaw nan sual palhnak nih khan an donh hna ee tiah a ti. Sual ngaihchihnak nei loin sual phuannak nei loin Pathian sinah thla kan cammi hi Pathian aa lawm kho lo. An sualnak i ngaichih hmasa hna seh, an sualnak phuang hmasa hna seh timi kha Pathian nih a kan duhmi si. Cun fiang tein kan hmuh ṭhan hoi. Salm 66 a hme 18 ah Sual ka sualnak kha ka thinlung chungah kaa uam ko ahcun a si ahcun ka phuan lo a si ahcun ka thlacamnak kha Pathian a ka ngai la lo ee tiah a ti. Mi tampi nih cun kan sual ngaihthiamnak biapi kan chia lo le thil dang chaw le va kan duh herhmi utu kha biapi kan chia le Pathian he kan i pehtlaihnak hi a rem khawhnak hnga ding caah kan ruat lo. Cucaah cun ngaingai ti ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak a rem khawh a si ka cun zeidang thluachuahnak kha cu a lulu in a ra ding si ko. Zeicah ti cun Pathian nih a dawtmi a fale hna cu thluachuahnak a pek ko hna. Cun phungthluk a ngan 28 a hme lei thum ahcun zeitindah kan hmuh ti cun a sualnak a thupmi cu thluachuah a dong la lo. Cu asinain a sualnak a phuang i a hlawmi cu nih cun Pathian zaangfahnak a hmuh lai tiah ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sual phuannak in Pathian he i rem ṭhannak kawl hmasa hna usih. Kan sualnak kha i ngaichih hna usih law kan sualnak phuang hna usih. Cu sual phuan sual kan phuan sual tikah khan Pathian nih hin kan sualnak a kan ngaihthiam bak. Voi hnih voi thum pi kha hau lo. Kan sual kan phuan cangka hin Bawipa Pathian nih chikkhat lo te kan sualnak a kan ngaihthiam. Hallelujah. Cucu Bible ca chungah fiang tein kan hmuh. Kan sualnak thinlung dihlak kan ngaihthiam kan ngaichih ko ahcun Pathian nih fawi tein a kan ngaihthiam ko. Johan kuatkhatnak ngan pakhat a hme pariat pakua sualnak a ngei lomi ka si tiah kan i ti si cun kanmah le kanmah kha kan i hlen a si i biatak kha kanmah um lo tinak a si. Sinain kan sualnak kha kan phuan a si ahcun kan sualnak kha ngaihthiam awkah le thianter awkah a ding lomi vialte in thianter awkah kan sualnak kha ngaihthiam awkah le cun a ding lomi vialte in ngaihthiam awkah amah cu a dingmi le zumh awk a tlakmi a si tiah a ti. Kan sualnak kan ngaichih i kan sual kan phuan a si cun Pathian nih kan sualnak kha a kan ngaihthiam hrimhrim lai tinak a si. Zeihmanh lunghrinh awk a um lo. Chikkhat lo ah kan ngaihthiam lai. Pathian cu zaangfahnak he a khatmi Pathian a si caah a si. Hallelujah. Nain a sualnak a ngaichih duh lo i thla cammi pawl khi Pathian nih a rem na lem hna la lo. Tinak a si. A cohlang hna la lo tinak a si. Cucu Zumtu hna kan nunnak ah sual ngaihchihnak, nifatin kan nunnak ah sual ngaihchihnak le sual phuannak a rak herh tuk. Unau na sualnak naa ngaichih maw? Hawikom dawt na sualnak naa ngaichih maw? Na sualnak Pathian sinah na phuang maw? Na phuan a si cun Bawipa Pathian a lung a lawm, aa lawm lai i Bawipa Pathian nih an ngaihthiam ko lai. Pahnihnak ah, pathumnak ah cun thla kan cam tikah a dingmi thinlung put kan ngeih awk a si. A dikmi thinlung put kan ngeih awk a si. Phungthluk a ngan 16 a hme pahnih ah minung nih amah nunning kha paoh kha cu a thiang le a ṭha na ruah ko tiah a ti. Nain Bawipa nih cun a thinlung put kha a tah ee tiah a ti. Bawipa nih cun a thinlung put kha cuai a thlai tiah a ti. Kanmah nih cun a ṭha le ding ah kan i ruat kho men ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun thinlung put kha a tah. I James a ngan pali a hme pahnih le pathum ah hin pahnih in pathum tiang ah hin thla kan cam tikah a dikmi thinlung put ngeih a rak herh zia hi fiang tein a kan chimh. James a ngan pali a hme pahnih in nan duh ko nain ngeih nan duh ko nain nan ngei kho lo. Cu tikah cun nanmah le nanmah kha nan i that tiah a ti. Zumtu hna kha ngeih duhmi thil an rak ngeih tik an rak duh ngeih duhmi thil an rak ngeih tikah khan pakhat le pakhat an rak kan hahchuah ve tinak a si. Pakhat le pakhat kha nan hahchuah. Cun nan neih nan duhmi kha nan nei kho fawn lo. Zeiruangah ti cun Pathian kha na hal lo caah a si tiah a ti. James nih cakuat a rak ṭial hnawhmi hna minung hi James nih ca a rak kuatmi hna zumtu hna hi thla an rak cam lo tinak si men lai. Asinain when you ask na hal tikah khan na hmu lo e tiah a ti. Pathian nih an pe lo. Zeicah ti ahcun a dik lomi thinlung put in na hal caah a si. Khakha nangmah taksa nuamhnak ding caah hman na duh caah a si tiah a ti. Cucaah cun a dikmi thinlung put he rak hal kha biapi ngaingai. Cucaah cun kanmah kan duhmi nakin kan herhmi kha Pathian nih pek a kan duh deuh. Le zumtu tampi cu thla kan cam tikah khan Pathian sinah kan hal tikah khan ka herhmi maw a si asiloah ka duhmi dah a si timi hi kan ṭhen tawn lo. Le kan duhmi paoh hi Pathian nih cun a kan pe lo i asinain kan herh kan herhmi paoh cu Pathian nih pek lo kan um hrimhrim lo tinak a si. Cun a palinak ah zumhnak a herh. Cu zumhnak cu zumh ngamnak hei ti ko sih. Asiloah lunghrinnak ngei lo tein zumhnak. Thinlung chungah lunghniarnak ngei lo tein zumhnak. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Lunghniarnak ngei lo tein thla na cam si cun tlangpi hmanh khi rili ah aa ṭhial ko lai tiah a ti. Tlang nganpi kha rili chungah a paih kho la tiah a ti. Le van ruat la tlang nganpi khi rili chungah va paih tiah kan hal kho hna hnga maw? Le vei bak hin honestly speaking tiah a hmaan bak in hei chim chim ah hin tlangpi khi tlang nganpi kha rili va paih ding in thlacam cheu ka ngap bak lo. Sinain ka herhmi a ngan tukmi asiloah a ngan tukmi piahtana buainak thil harsa tuk kha phisin piaktu dingah a ka tei piaktu dingah a ka bawmtu dingah hal kha cu ka ngamh ko lai. Keimah caah cun tlang tia bakin a ngan zong ngan kho men kha piahtana kha kha thil kha. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih cun tlang nganpi kha zumhnak in thlacam thlacam i a si ahcun aa ṭhial kho lai tiah a ti. Hi Mark a ngan hlei khat a hme 24 in 25 ah cucaah cun hitin ka chimh hna thlacamnak in a hal tikah ka hmuh cang tiah vaa ruat tiah a ti. Pek ka si cang tiah vaa ruat tinak kha va si. Le atu tiang ah hin keimah nih Bawipa na kan pek lai caah kaa lawm timi thlacam hi a tlawm ngai. Nain mi tampi cu Bawipa nih a kan pek cang caah Bawipa min thangṭhat si ko seh ti an ti le hallelujah ti an ti le khakha an zumhnak a si ṭha tuk. A hal ti lo. Hal ti hlah u ti ka si. Hal hau lo a kan pek cang. Bawi Jesuh Khrih a kan pek cang ti an ti. Kan sin a phak lo lawng lawng kha si ko ti an ti. Bawipa na kan pek cang caah, Bawipa na kan damter cang caah, Bawipa a tlam na tlinter cang caah kan i lawm tiah Bawi Jesuh Khrih zong nih hitin ti ve, believe that you have received it. Pek na si cang caah khan pek ka si cang te zum ko and it will be yours. Cu tikah cun na ta si ko lai e tiah ti. Kha zumhnak kha kan neih khawh hlan chung ahcun kan sin a phan kho lai lo tinak si. Cun thlacam in a dir tikah khan mi kha mi he i sik i ṭhiatnak a um a si cun i ngaithiam u tiah a ti. Cun na sualnak kha ngaihthiam si ve lai. Kan sualnak ngaihthiam hmasa hi thla kan cam tikah rak biapi tukmi a si. Sual ngaihthiamnak nun nei loin thlacam kha Pathian nih a kan duh lo. Zing pumh hlan ah zarhpe zing pumh hlan ah nu le va hna zong an i si kho men. Sihmanhsehlaw kha i ngaihthiamnak le veinak phisin hmasa loin an pum le nu hna zong na kan heh te valam ko la. A loi cang ka vai he na zong an si ko la. Pakhat pa he phung a chim ti le pulpit cungah an nu he an si lengmang le te si ko la. Phung a chim le aw phung pulpit cungah cun vancung mi bak pei na si ko he na ṭha tuk he te dawtnak na ngei tuk he te mah ka hin vum ko tiah ti le a chan tling la puan van put le pulpit hram hong chiah piak ti si. Inn vialte ah cun na sual tuk ṭung inn vialte ah cun na ṭha lo tuk ṭung nain pulpit cungah cun na ṭha tuk kha teh tiah a ti. Zumhnak ngei loin thlacam kha sualnak a si. Cucaah cun zumhnak kan neih a hau. Cucu Baibal catang Rom a ngan 14 a hme 23 ah. Ei mi ah khan lunghrinnak he ei a si ahcun sual phawt a si lai. Zeicahtiah cun ei mi kha zumhnak in ei lo caah a si tiah a ti. Cun zei thil man kha zumhnak in a rami a si lo ahcun sual a si tiah a ti. Le hika Rom ngan 14 a chimmi cu ei lo ding le din lo dingmi kha a bik in siasal biaknak ah an rak pek cangmi sa hna kha cheukhat nih cun a poi lo ti an ti le zeihmanh a poinak um lo an ti le an ei ko le cheukhat zumhnak a der deuhmi nih cun siasal biaknak ah pekmi si ca ka ei a si cun thurhnawm la ti an ti le ei ngam lo le cu tikah cun cheukhat nih cun ei ko a poi a lo cu ti an ti le maka tikah khan lunghring lungtling lo huaha khan ei le kha bantuk ei ei ah khan cun amah ah khan sual phawtnak um peng la. Cucu zumh ngamnak in a rak ei lo tinak a si. Le a tuahmi kha zumhnak in a tuahmi si lo caah khan sual a si tiah a ti. Thla kan cam tik zongah zumhnak ngei loin thla kan cam a si cun sualnak a si. Cucaah cun zumhnak ngei tein thlacam kha a rak biapi tuk. Keimah pumpak tette ka van khang man la. Vei ah cancer zawtnak a rak ngeimi cancer zawtnak in a zawmi pakhat cu pawpi an khuai cang le a pawpi hi cheu thum chuah cheu hnih lawng um cang an ti. Cucu thla kan campiak le ka cam ngam hrimhrim lo. Zei ruangah ti cun ka zum ngam bak lo. Thla kan cam la le dam la a pawpi cancer in dam la timi kha ka thlacam hma kal lo hrimhrim. Voikhat cu a rilpi cancer mi kha Hakha ah thla ka campiak le ka zumh ngam tuk ning cang cu ka thlacam a thawt tuk ning cang cu aa lo lo. Cancer zawtnak veve an si ko. Le nain a dam hlei lo. I ka chim duhmi cu keimah lei kap kha zumhnak kha ka chim duhmi si. I thla kan cam tikah zumh ngamnak neih a rak herh zia kha a kan chimh duhmi si. Cun thla cam tikah khan thla kan cammi kha ngol lo tein cam peng kha rak biapi ngai. Keimah pumpak zong ka si ko voi tampi cu thla ka cammi hi tahchunhnak innza thla kan cammi kha thlakhat hna kan van cam ahcun ka ngol ṭhan ka philh ṭhan ka cam ti lo a sau tuk cang ka ti. Nain ngol lo tein thlacam kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan fial. Cucu nuhmeinu pakhat kha tahchunhnak a hman i khua pakhat ah hin nuhmeinu um le cuka ah cun khua bawipa um le cu tikah cun biaceih dingmi kha nei le khua bawipa sin ah cun ka bia kha ka ceihpiak cang tiah a ti le cu khua bawipa cu minung zong a ṭihmi si lo Pathian zong a ṭihmi si lo miṭhalo a si. Nain nuhmeinu nih cun kan bia hong kan ceihpiak cang tiah va ti lengmang tikah khan hi keimah cu Pathian zong ka ṭih lo minung zong ka ṭih lo sihmanhsehlaw hi numeinu hi a bia ka ceihpiak lo a si ahcun hnahnawhnak ah ka pek lai ka sinah hong lengmang lai cucaah cun a bia ka ceih lai tiah a ti i a bia ceihpiak. Cu bantukin Bawipa Jesuh Khrih nih Luka ngan 18 a hme paruknak ah miding lo pa biaceihtu pa nih a chimmi kha va ngai hmanh. Cu bantuk tein a thimmi hna caah khan chun na ca chun zan ngol loin thla a cammi hna caah khan ti. Bawipa Pathian nih a thimmi hna zumtu hna chun zan ngol loin thla cammi hna cu an bia ceihpiak loin um hna hnga maw tiah a ti. Cucaah cun kan hal kan halmi kha a tlam a tlin hlan lo thlacam kha Baibal ca nih a kan fialmi a si. Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Zei ruangah ti cun thlacamnak in kan zumhnak kha kan ṭhawnter. Asiloah Khrihfa kan sinak kha thazaang kan i lak tinak a si. Thlacamnak in thazaang kan i lak tinak a si. Minute pathum pali te voikhat te cam cangka in voikhat lo ah Pathian nih a kan pek a si ahcun thazaang kan i lak lem lai lo. Nain Pathian nih amah he hawikomh zong a duh caah hong ka bia hna seh tiah a ti caah cun zumhnak ah thazaang i lak seh tiah a ti caah caan tam deuh, caan sau deuh, voi tam deuh kha thlacam seh ti kha a kan duh. Cucaah cun ngol hngal loin thlacammi nuhmeinu kong kha a kan chimh nak a si. Cun thla kan cam tikah khan kanmah duhnak si loin Pathian duhnak kha zeidah a si hnga timi hi kan ruah hmasa hau. Thla kan cam hlan ah Pathian duhnak a si hnga maw si lo ti kha kan ruah hau. Cucu Johan kuat khatnak a ngan panga hme lei li hlei nga fiang tein kan hmuh. Hi hi ah Pathian kan fuhpannak ah hin hihin hnangamnak kan nei. A duh ning tein kan halmi paoh kha Pathian nih a kan ngaihpiak ko ee ti a kan theihpiak ko ee ti. If we ask anything according to his will, zei thil paoh kha amah duh ning te kan hal si cun he hears us a kan theihpiak ko. Cun a kan theihpiak ko zeizong thil vialte kha kan halmi vialte kha a kan theihpiak ko ti kha kan hngalh e tiah ti. And if we know that he hears us whatever we ask, We know that we have what we ask of him. Cu tikah cun kan halmi paoh kha Pathian nih a kan ngaihpiak ti kan theih tikah khan thazaang kan nei. Le thlacam thlacam tikah khan thlacamnak ding caah khan thlacam lengmang ding ah khan thazaang kan nei. I asinain kan hngalh dingmi cu Bawipa duhnak a si hnga maw timi tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si hnga maw timi tu kha kan hal awk a si. Kan ruah hmasa awk a si. Cucaah cun thla kan cam tikah khan Pathian duhnak a si hnga maw? Pathian na ka duhpiakmi si hnga maw? Timi zong kha kan ruah i cun ka herhmi a si hnga maw? Asiloah ka duhmi dah a si ti zong kha kan ruah i cun Bawipa duhning in a si hnga maw timi zong kha kan ruah i cun kan zumhnak zong kha kan i check i lunghrinnak kan nei ma nei lo timi zong kha kan i check hmasa a hau. James a ngan pakhat a hme panga in pariat ah Pathian a ṭhat tuknak kong hi thlacamnak kong he pehtlai fiang tein kan hmuh. Nanmah lakah khan fimnak a chambaumi an um si cun Pathian ka hal seh. Zeicahtiah mi ka sual phaw loin zeizong vialte kha siang ngai in a petu nih cun a pek ko lai e ti. Mi ka sual phaw loin a hnak mi ṭhalo na si tiah ti loin siang ngai in zeizong vialte kha siang ngai in siang ngai in a pek ko lai e ti. Nain a hal tikah khan a zumh a hau ti. Lunghrinnak kha a neih hrimhrim awk a si lo. Asinain lunghrinnak a neimi cu khatlei khatlei ah rili tilet nih a choihmi bantuk a si ko lai. Cu bantuk minung nih cun Bawipa sinin zei thil hmanh kha ka hmuh lai ti i ruahchan hlah seh tiah a ti. Lunghrinnak ngeih a ngeimi nih cun thla cammi kha Pathian nih a pe la lo. Zeicah ti cun kha bantuk minung kha lung awṭawmnak a neimi a si. Double minded ti a ti. Lung awṭawmnak a neimi a thil a tuahmi paoh ah a hmun lomi a si tiah a ti. Bible ca kan zoh tikah thla cam i chiatchin cikkhat lo te ah Pathian nih a pekmi hna kan hmuh hna. Cucu thlacamnak ah a kan bawmtu ngaingai si. Thla kan cam tikah thazaang kan petu ngaingai si. Cucu zeidah minung pahnih tein tahchunhnak ka van pe lai. Pakhatnak ah Samuel, Prophet Samuel a hringtu Hannah. Hannah cu fa neimi si lo. Le fa neih kha duh tuk ve le. Cu tikah cun a vapa Elkanah kha Shiloh khua i raithawinak a va tuah paoh hin a va zulh le. Cun a vapa zong nih cun a dawt tuk le fa nei lo nain a dawt tuk le sihmanhsehlaw Hannah nih cun fa fa neih kha duh tuk ve caah khan Shiloh khua i vei ahcun Pathian biakinn ahcun thla a cam le zan khuadei thla a cam ngol loin thla a cam. Le donghnak ahcun zan khuadei cam cang caah tha ba tuk le a tha di tuk le a uai cang le a hmur kha a aw chuak kho ti lo a hmur kha cawl lawng a cawl cang. Hi cu lio ah tlangbawi pa Eli nih zinglei a va hmuh tikah hi nu hi misur zu lam ah a rit tuk caah a si ter. Ziah minu hika hin zurit bu na hon tiah a ti. Misur kha ding ti hlah hlaw cang tiah a ti. Le minu nih a timi cu zu zong ka ding lo. Cun misur zu zong ka ding lo. Nain keimah cu ka tha chia tuk e tiah a ti. Ka ngaihchia tuk e ti. Cu tikah Bawipa sinah khan ka thinlung dihlak kha ka bungh tiah a ti. I was pouring out my heart to the Lord. Bawipa sinah ka thinlung dihlak kha ka bungh e tiah a ti. Thinlung dihlak in thla cammi a si. Keimah hi nu ṭhalo ah hong ka ruat hlah tiah a ti. Cu tikah cun Tlangbawi Eli nih cun hmaikum atu tikah cun fapa na ngei lai tiah a ti. Thinlung dihlak in thla a cam caah Pathian nih a thlacamnak kha a leh i chikkhat lo ah a leh i a pek tinak a si. Cun a pahnihnak ah cun Abraham salpa Isaac ka kum 40 hong tling upa hong si cang nupi neih a za cang. Cu tikah cun Abraham nih a fapa Isaac caah nupi ṭhit a duh le an umnak Kanaan miphun hna lak i nu ṭhitpiak kha nupi ṭhitpiak kha duh lo le Abraham salpa kha Abraham nih a salpa kha a thlah le kan chuahkehnak ka u ka nau hna sinah va kal law ka fapa caah nupi va ṭhitpiak. Anih fanu na va ṭhit la ti zong a chim lo, a min zong a chim lo, maka khan va kawl chom ding kha si. Cu Abraham salpa caah cun a har ngaimi kha si. A tlamtlin lo si cun Abraham nih thah dingmi kha si fawn. Cun cu tikah cun a lungre thei tuk le tikhur hram ah a khup aa bil riangmang le thlacam le hika hin tithan ah a rak rami nu hna lakah hin Isaac caan a duhpiakmi nih cun keimah kha ti din awk hong ka pe selaw ka saṭhil hna kha ti din awkah hong ka pe hna seh tiah a ti. Thla cam le a van cam khawh cangka in a mit van au le Rebekah Isaac caah Rebekah kha a rak phan ko. Cu ning ti cun Rebekah zong nih cun kha khualpa kha a hmuh bal lomi kha a si ti theih lomi kha ṭha tein a chawnh le ka bawipa ti din awk kan pek lai tiah a ti. A kal a hna zong kha ti din awk kan pek hna lai tiah a ti. Ti kha a than piak hna le ti din awk a pek hna. Hi bak hi pei Pathian nih Isaac caah ka pekmi si ko hi tiah a ti le lunglawm thanuam tein Rebekah cu a va zulh le Rebekah cu Isaac nupi caah va ṭhit piak khawh timi kha Genesis a ngan 24 a hme 15 kan hmuh. Tuchun caan ah u le nau hawikom dawt hna Pathian cu a ṭha tukmi a si. Cun zumh awk tlakmi Pathian a si fawn. A biakam a let bal lomi Pathian a si fawn. Cun a fale hna a daw tukmi Pathian a si fawn. Cucaah cun Pathian sinah hin kan herhmi hi hal hna u sih. Hal loin thlacam loin um hna hlah u sih. Pathian fuh loin Pathian panh loin kanmah buainak, harsatnak le hnahnawhnak kan rian kha ṭuan hna hlah u sih. Kan harsatnak kha kanmah ṭhawnnak in fimnak in phisin khawh i zuam hna hlah u sih. Mi tampi cu harsatnak an ton tikah Pathian fuh, Pathian panh kha an philh le anmah thazaang ṭhawnnak in fimnak an i zuam le an tha a ba le a donghnak cun an tlamtlin lo tikah ngaihchiatnak fakpi an tong le lungdonghnak fakpi an tong tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kha a fuhmi Bawipa Pathian sinah thlacammi cu Pathian nih a rak cohlan hna le a bawmh hna timi hi fiang tein kan hmuh. Tuchun caan ah hawikom dawt thla na cam tikah hi thawngṭha bia nih hin thazaang an petu si ko seh. Hi thawngṭha bia nih hin na zumhnak an ṭhawntertu si ko seh. Hi thawngṭha bia nih hin na caah thluachuahnak an petu si ko seh timi kha ruahchannak thinlung he duhnak thinlung he thazaang kan pek duhmi a si. Bawipa nih ngaitu nan dihlak a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Amen. Cunghlun vancung pennak thawngṭha. Vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e, hngalh khawh lo, vawlei hngalh khawh lo bia thli e, kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e, len thlai mai cang e, vawlei hngalh khawh lo bia thli e, kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e, van Jerusalem thar luan cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw e, par ve cang selaw, vancung pennak thawngṭha par cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw e. Duh lo nih kan phai tawn hna seh, vancung pennak thawngṭha ruangah cun de ro ling seh, vancung pennak ro bang ling seh, kan Lairam kulh teng tiang ro bang ling chin selaw, ro bang ling selaw, vancung pennak ro bang ling seh, kan Lairam kulh teng tiang ro bang ling chin selaw. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e, van Jerusalem thar luan cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw e, par ve cang selaw, vancung pennak thawngṭha par cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw e. Tiamcia Pathian biakam a tling, kum thong ram kan neih chin chial mal cang e, kan chan ni, kan chan ni zeizawn hngal lo e, ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin, maw ka thin cu e, kan chan ni zeizawn hngal lo e, ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e, van Jerusalem thar luan cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw e, par ve cang selaw, vancung pennak thawngṭha par cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di, par bang in par ve cang selaw.